Цул хьалха иштта оцу гӀазкхаша тӀом беш, вай вообще меттадайса дитина ма дац, цундела ма бац вай дукха. Магнус, Магнус, ахьа массо а хӀума нийса боху. Цхьанне бусулба стаге хӀумма а ца боху кху чохь. Хьайн бусулба дин лело лууш валахь, хьо санна, хьайна лела а лело, Ӏад Ӏе. Просто и бусулба дин вай нохчийн гӀиллакхаш дӀа а туьттуш, и бусулба дин юкъа ма таккха боху, кхин хӀумма а ца боху. И бусулба дин хьалха а даккхий, хьайн нохчийн гӀиллакхаш дӀа а таттий, и бусулба дин хьалха ма даккха боху кху чохь, кхин хӀумма а ца боху. Иштта хьо санна хьан Со кхета, Люцифер, кхета со. Люцифер, кхета со, цхьаннега хӀумма бохуш ма дац. Люцифер, со кхета, тахана ишбаттахь кийрахь а лелийна хьо, хьо дуьнен чу ваьккхина, хьан дай-нанна лакхарох муха хилла кхин мила а ца хууш, хьо уллохь къуш юкъе Ӏаш волу накъост вай. Как это возможно, дуй? Хьо дуьнен чу ишбаттахь кийра лелийна, всю жизнь хьо велча а даже хьо должен волчуьра дӀаволу вац бохуш долу нанас хьо лелийна волу, цул лакхарох лар, со хӀунда со а маре а гӀоргвара-кх цуьнга бохуш, Ӏаш ю-кх гезари тахана. Муха дийца хӀума? Аба. Хьайн Дела лакхара, хьайн да вуй, цунна ненал лакхара мила хийта хьуна? Суна сайн нана, сайн да хета-кх со дуьнен чу ваьккхина. По-любому. Кхин хӀун хета суна? Дала бахьанца хилла аса нух. Тахана ацарел лакхара ваххе суна ца хаьа-кх, суна гина а вац, ву вац ца хаьа. Цхьаъ ву лакхара. Ну, акхара санна фанатично. Суна а Дела хета-кх вай, да санна, кхетий хьо? Абак, Дела, Святец, Творец, ву вай. Святец, хӀара ша дерг кхоьллина тхо да, хӀара ша дерг кхоьллина тхо Дела. ТӀаккха иштта хьабохуш, уже тӀаьхьарий, хӀара хьо тӀебеана бу церан, кхин Святец, Сотворец тӀаьхьа олуш ду. Ши чу а довлий, определение Дела еш, цигахь пантеон богов хилла, кхин ца хилла 360 Ӏарбоша санна. Масийтта пантеон богов ю, Эли, Гели, Сели. Ну, тӀаьхьарий олуш дерг Всеотец, боху, хӀокху хӀуманна хозяин боху ма дуй, тӀаккха Сотворец. Нохчийн маттахь Всеотец бу-то иштта олий, нохчийн маттахь Всеотец, воккха Дела олий. Всеотец нохчийн маттахь ша дерг кхоьллина волу хӀокху хӀуманна да боху ду-кх. Магнус, Люцифер. Цхьа нийса аьлча, ас лакхарох лара ас, ну, иза цхьа деда санна, кхетий хьо? Врать не буду, суна хета, хӀунда аьлча цуьнан бахьанца кхоьллина а ваьлла ву, но а хӀун ю, посредник ю бохуш, юкъаяьлла ю боху, а цаьрца это не сравниваю, кхетий хьо? Иштта ду-кх сан видение. Магнус. Нохчий лай бара. Магнус. Бусулба бара. Бусулба нах Аллахьан лайш дац. Со Хьажи Мурид ву, сан да-нанас, но соьга никогда ца аьлла, цхьа минотан. Сан дас-нанас, но никогда пайхамар, Дела чӀогӀа дукха веза, веза хьуна, тхойшиннал а ца баьхна соьга. Сан дас-нанас суна вийцина волу пайхамара, Дела, цхьанне дас окху чохь оскорблять ца во. А так, тхьа Ӏарбой цхьа яздинерий, цхьа хӀума цхьа цхьа. Люка, Люка, вайна вицина Дела вац, Люка. Вайна вицина Дела, ахь хьайн да-нана ца ларахь, хьо сан накъост вац. Вот, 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 в первую очередь, ацарна ахь, овш ахь ца ларахь, хьо сан вац суна аьлла, иштта ду вайна хьадийцинарг. Суна сан дас-нанас вийцинарг, но шайшиннал а чӀогӀа дукха веза, веза а ца баьхна, цхьа хӀума а ца баьхна. ХӀокху чохь я Бутоса, я Халиса, суна сан дас-нанас вийцина волу пайхамарна я Делана дон цхьа а оскорбление ца йо. А так суна хӀун ю, эца Ӏарбойца цхьа пропаганда чу тоьхна дон, цхьа дуьллуш. Цхьа халифала, путола, цхьа цо цхьа дӀа чу деттара Ӏарбошна. Вай сан адам ду-кх иза, и всё, тем более Ӏарбошна вайти, ну, вай второй сортна ду цу белхаца. Если на третий сортна ду-кх вай. Видите шу? А хӀуманаш суна-м ца хаьа, ца кхетар. А ца хилча, хьуна шуна яздина, охьадиллина дац. Вай иштта вай багара иштта хьа а дуьйцуш, хьадена ма ду, хӀа, аса ца хила. ХӀа, хорошо, хьол цхьанхьа. Кхана лам эциге цхьана. Вай ю-кх вай, нохчий къонахалла аьлла дӀаяздина. Аса ду-кх вай. Законно дӀаяздина, и хилчарна. Аса ду-кх хьуна Делера аьлча, долу вай, но цара хӀунда, например, хьакарошев, артефакташ, хӀу ю, раскопкаш еш. Цигахь цхьанхьа раз а кинишка карийна, вай маттахь цхьаъ яздина, иштта Делера ю аьлла, хьайиллахь, хӀун ала баркаллаш цу тӀе даьлча, дуй? Иза а ма дуй, иза а Къуръан ду-кх хьол веллачул тӀаьхьа, 50 лет даьлла, цул тӀаьхьа яздина ду иза. ХӀунда яздина, охьадиллина ца хилча, бух бац бохуш, иза цхьа вообще дуй, тамашийна хьалха никогда вай дийцина хӀуманаш дац уьш, дуй. Вай дегара дега, дегара хьоьга иштта хьадогӀуш ма ду вай оцу жимовшнийн да, дуй. Ерда мега дац, ерда мега дац бохуш. Лиш нохчохьа суна хези, нагӀошта, Люка, хьан дас-нанас вийцина волу хьо, де, пайхамарий, оля, Делий, дон, оскорблять веш хуьлий, тӀаккха со, дон, дика ду долу, сандары жмут и нам не по пути аьлла, аравер ву со чуьра. А так, это, Ӏарбой цхьа, уй ца гӀо цхьа, хьаяздина ца гӀо цхьа, хӀумаш яздина. Соьгас никогда сан дас-нанас, дон, лай ву хьо ца баьхна, Деле лай ву ца баьхна, закъар дон. Лай ву. Люка, Мухьаммад пайхамар, ацу хенахь ца хайна-кх царна вай даш, тем более ца хайна, дедашна а ца хайна, бакъдерг хьадийцина а доцуш. Иза а ларар вай, хӀума гучудаллалц ас лерина-кх Мухьаммад. Иштта лара а луш, хьавена со, Далла вена-кх. Аьшпаш буьту бац. Ну, вайна иза муха преподносить йина? А Мухьаммад, а ялсамани вайна муха преподносить йина вайна хаа ма хаьа. А там всё наоборот. На 190 градусов ду разница ю-кх цигахь. ХӀинца, Магнус. Хаттар кхочу чохь, Люцифер вац? А, дика, мегар ду. Магнус, зикар деш, нохчи вовшах кхета юха, Ӏарбой Мухьаммад хвалийта воккху дика зикар до, нохчи вовшах кхета. Иштта ма ду зикар дой? ХӀаъ. ТӀаккха иза, хӀинца и Ӏарбо ву аьлла ца боху, иза китайца валахь башха яц. ХӀинца Ӏарбоша ма ца до, и хӀума вовшах кхетий цхьа нохчи хвалийта веш. Шайга цаьрца ду я вай ду иза, нийса хуьлу и хӀума. ХӀинца Мухьаммад, хьо санна, хьан да санна, дуьнен чу ваьлла, вала велли, яа муьлш вуй, шу гӀуллакх вуьйцуш стаг хуьлу, обыкновенный адам хуьлу. ТӀаккха иза культ личности, вообще иза боьршиге товш хӀума дуй иза гӀойлича, объективно. Дин дӀа Тег, зикар а вай хьалха иштта кхечу агӀор деш ма хиллара. Вай цу юкъа Мукъам ца олуш, ас олу шуна, ас олу шуна, хӀинца ответ до шуна ас. Зикар, хӀинца оцу ма-аллара, мукъам ца олуш деш хилла, назам шайъа хӀу олуш хилла, ну, мукъам хьалавахь олуш хир бу. Тахана мукъам олуш, Аллах хьаставеш, Мухьаммад хьаставеш, иштта олуш бу, мукъам олучу хенахь. ТӀаккха вай цхьаболчара и мукъам олучу хенахь, суна хийла хезна ду иза. Вай дай хьастуш, хила олуш бу и мукъам. ТӀаккха тхо кегий дара тхо, дац, вообще молодёжь яра тхо, молодёжный юкъа со вогӀуш, хӀинца со ву. Оцу вообще кегий дара со ала гӀерташ ву со. ТӀаккха цхьа накъост мукъам олуш, цу юкъахь воккха дела, меттара дела, села бохуш, и хӀуманаш дуьйцура, оха ойла йора, цо мила вуьйцу олий дуй, короче, ойла йора, о, дац, цо хӀун дуьйцу юкъахь, дац, ца кхийтара тхо. ТӀаккха хӀинца цхьа жима хан ма яьллехь дуй, со временем кхийтара со хӀоцу нах, иш дела, воккха дела, села, гела, иш хӀоцу нах, иш яздина гиш дуй, цо иш буьйцуш хилий. ТӀаккха ас боху иза, Аллахь, улиллахь бохуш, зикар хӀоцу нах деш дара. ХӀинца мукъам ца олуш хьайолу меттигаш ю даже вай нохчашкахь, цхьа мукъам ца олу цара. Просто Аллахь, улиллахь олуш, шовкъа йохуш зикар до цара. Чехка зикар а до. Шиго, кхого. Сабур де, вай олуш, иллахь, Ӏуллалахь ца алара хӀетта. Иллахь, Ӏуллалахь, иллахь, Ӏуллалахь ца алара. Аллахь, улиллахь ду и дам, Аллахь, улиллахь хӀоцу нах. Аллахь, улиллахь. Перевод можно. Суна иллахь дара, хетарах суна. ТӀаккха цундела боху ас, тахана мукъам волчу хенахь, хӀу иза, вай цу юкъахь не обязательно. Давай, дай, Аллахь, Ӏуллилахь. Аллахь, Ӏуллилахь ду иза. Юха уже шовкъе ча просто хьовла, хьовла, хьовла бохуш, иштта дӀадоьдуш ду. Со харцдерг дуьйцуш ма вац, ахь со до конца дийцина ца вуьйтура. Вот как раз таки оцу тӀе ван гӀерташ вара со, со дагара хууш ву моьтту суна. Ну, со харцдерг дуьйцуш вац. Иштта ма ала, харцдерг дуьйцуш вац. Иштта нийса ма дац, ас эш битта ца вуьйту. ХӀоцу нах. Цхьаммо элира соьга, цхьа запутать вина со дац оцу чохь. Цхьаммо цхьа вопрос делира, вукхо вопрос делира. Ас цхьанна иштта ответить динчу хенахь, сайн агӀо дира, вукхо кхин ответить дира, цо боху соьга. Соьга иштта ответить дира, ахь соьга иштта ответить, ахь пич буьту, пич, пич хӀун бохург ду? Эш буьту ала деза нохчийн маттахь. Пич хӀун ю? ХӀоцу нах. Нохчийн маттахь лартӀехь Ӏамо беш. Пич. Английский маттахь, уьш ван дийца. Bitch, motherfucker бохуш, да, объяснить дира хасар. Не, ош по-разному, ал, Магна сой. Да, да, диалектиг хьаьжна ду иза, иштта олу, иштта олу иза, но. Да, тачун придираться да ца эш. Дика ду, тӀаккха мегар ду, хӀоцу нах, хӀинца а элира Ибрахим, шу иштта элира, шовкъерчу хенахь хуьлуш ду, элира, хула, хула, олу, да, скажу, хула, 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 хула. Всё. И собар де, аузубиллахӀ, кхекъаш ма ю вай. А шовкъе тарлуш суна, короче. Иштта хуьлуш ду боху ас иза. ТӀаккха хӀоцу нах, цо элира иштта, хьалха вай дац зикар деш, оцу старый зикар хӀоттийра, Заза яра тик чохь, Рамштайн вара да, и къамел деш. ХӀо цхьа ролик гинера суна, со ну чохь вацара. Цхьа ролик нисделира суна YouTube чохь. ТӀаккха цара иштта шайн кхетамехь элира иза. Заза элира, цара элира. Просто тӀехӀоттийна хӀоцу нах, и яра и. ХӀоцу нах цхьа видеоролик юй, до Шелар Халид бохуш ву, цо мукъам чӀогӀа хаза олу цо, шайна YouTube чу а долу хьовса мегар ду шуна. Цо и мукъам олучу хенахь и тӀехӀоттийна ролик яра и. Ну, суна чӀогӀа хаа лаьара, вай дай бацара цара хьалха и зикар деш хенахь ду, и жагар хьовзийра и деш хенахь, цара мукъам муха олуш хилла те? Назам, по-любому, мукъам хьалха олуш хилла буй цара, назам муха олуш хилла те цара? ЧӀогӀа интересно йолу суна. Цигахь ду-кх зикар, хӀо иза 130 лет назад язйина ду иза дам, но старый зикар ду иза. Цигахь ду-кх ши-кхо го хӀоттан. ТӀаккха кхин хила иштта зикарш дан ма до, хӀинца тахана деш ду иза. Аса а до, со Хьажи мурид ву, аса юха даккха бу. Иштта хӀумнаш ду кӀентий, дийцийша, шайн хуург дийцийша. Вахархо хьала тоьшуш хила дац. Магнус, ваши бен ваца, окху Европе Хьажи мурид вайшин да, Хьажи некъ дӀаппоьху бу-кх вайшин, окху ваххабисташна, вукху ваххабисташна, мел чӀогӀа лаахь, ца лаахь. Вай дукхох берш, мел берш бу Хьажи вирдехь, ву дукхох, мел верг дукхох берш. Ас цхьа хӀума эр ду шу кӀентий. ХӀоцунах Дела реза хуьлда, Люка. Дера проблема яц, цхьа проблема яц, хӀоцунах Хьажи некъ дӀахеха. ХӀоцунах. Вай шиъ воцург а мел дукха бу хаьий кхузахь, кегий а, баккхий а дуй, мел дукха бу хаьий. ХӀоцунах кхузахь ши-кхо го гӀутти, зикар хан Европехь дийхьа сехьа а бохий. 23 февраля дуй, ас хьуна личке шу соьга хьуна язлахь дац, ас хьуна язйир ю хьуна, хӀоцунах цигахь а, короче, шорта гулалой дуй, зикар деш нах хуьлуш ши-кхо гӀоттий. Даже интернет жа язъе зикар в Германии. Франция хуьлий? Зикар в Германии, а? Германия хуьлий? Францира нах хуьлу, Францира нах хуьлу, Норвегира боху, Бельгира боху. Зикар до деш хьуна, 2-3 дня хьаьлча, гӀур ваш цига. Хьал 89-й цхьа йоккха ецар вай цхьа видеокамера иштта. Иза эццо иштта цигахь лелаш дукха хир сан кассеташ, тӀом баьлча дӀасаяйна дац. Со чӀогӀа любитель вара цигахь. Айса юкъе участвовать ца дара ас, но чӀогӀа дезара суна зикар деш хьажа а, цига присутствовать. Аба, Турк Мухьаммад дага вогӀу хьуна. Турк Мухьаммад, Алдир Турк Мухьаммад дага вогӀу хьуна. Цхьа кӀай мож йолуш вара иза. Иза суна тӀера, дага ца вогӀу саг хир вац. Дог цӀена саг вара, чӀогӀа, иза цхьа нохчалла еша дуй, чӀогӀа дика саг вара. Иза хьан вийра хаа ма хаьа, хаьий? И муха велла хаа ма хаьа, суна лаьцна. Ас суна-м ца хаьа, аьшпаш буьту бац, ца хаьа суна. Суна Алдир бойуш болу нах цара иштта элира соьга дуй, цигахь гина болу иштта нах дуй, иштта хӀоцунах, зударшна, цигахь гина хилла иза, ара а кхайкхина. Хьан вулан иштта вист хир дара тхо, Махьмуд, хьан вулан аьлла, ара а кхайкхина иза. Ара кхайкхинчу хенахь, хӀоцунах тапча тоьхна цунна, ара хьан вахабиш бац, ши хьан, хӀо иза цара зачему, тапча тоьхна цунна ара кхайкхина. Юхара, короче, тапча тоьхнарш ца велла, цунна кисанахь постоянно цхьа эчки Къуръан хуьлура цунна киснахь. Киснахь эчки Къуръан хуьлура цунна дуй. Лакхахь киснахь, не, лакхахь киснахь, лакхахь киснахь дуй, эчки Къуръан хуьлура, цунах кхетта цунна и тапча. Иштта дуьйцуш хезна цунна. И ца велла юха хьа а баьхкина вахара добить вина. И ган а гина дуй, хьалхарчу ган а гина. Иштта хезна. Магнус, Асхьаб шу иштта динний хаьий хьуна? А? Асхьаб шу иштта хьуна динний хаьий хьуна? Короче, цхьа Ӏарбой иштта ара кхайкхина, типа, сан дугӀи хьожа, хьан дугӀи хьожа муха йо аьлла, типа, отвлекать вина. Цхьаммо. Ваша шолгӀаниг ган а кхетта вийра, иштта пайхамаран приказ йина. Иштта хӀума дина вахабишна. Суннат дац и? ХӀун цунах хьажал, ас цхьа хӀума эр ду, сайн къомах волу стаг вуй, сайн къомах волу стаг, аша-м вен бо, и ма ду, ша суна доккха хӀума ду, хӀун цунах. Суна даже просто дац, даже со нохчийн мотт буьйцу аьлла а дуй, цунна цхьа лата а ца лаьа суна цу нохчийн мотт. Цхьаволчун бага гӀу хуьлу бакъдерг аьлча, дӀа тӀегӀайта йиш хуьлу, ца соцуш дац. Ас меттавалла веза хуьлу. Ну, дин хуьлу, да, конечно. Дин дуьйцу, дин дуьйцу, со вуьйцуш вац. Дин дуьйцу ву? Дин дуьйцу, дин, ас со кхин хӀума дуьйцу вообще. ХӀун цунах. ТӀаккха ас боху хӀун ду? Допустим, хьажал, суна сайн нохчи вац, ас боху, хьалха элира, ас хӀинца боху, сайн нохчичун, допустим, мозга йоьлуьйтур яцара ас коьртара. ТӀаккха Турк Мухьаммад вийна аьллачу хенахь, суна чӀогӀа новкъа дера дуй, короче, со жима волчу хенахь, хӀун цунах, и веача чӀогӀа хазахийтара суна. Жима волчу хенахь Дед Мороз. Жима волчу хенахь Дед Мороз ву олура. ХӀун цунах. Ну, короче, цо постоянно хьакхойкхура со, дац, разный, Мухьаммад веана аьлла, дац, как раз таки сан цӀерхо ву, сан цӀе ю Мухьаммад. ХӀун цунах. Иштта, всё равно воспоминания ещё дац хьалха хилла йолу, хаза хан яра иза. ТӀаккха ас боху хӀун ду. Вай дац, шина декъе декъа декъар, шина декъе декъа декъар, церан гӀуллакх хилар вай шина декъе декъа, атта хилийта, вовшах латийта. Аша аьтта болчо вахархо хьалатойш куьг а дина, а шу шуна. Вахархо дика кӀант ву, Делахь ву, хаза къамел долуш кӀант ву, цо къамел дечу хенахь суна чӀогӀа хазахийтало долуш. ХӀун цунах чӀогӀа хьекъал долуш. Абак, ас хьекъал долуш вац боху дац, цунна шу ду шуна, дика кӀант шу ду, Делахь ду, къамел, хьа къамел дан ду хьекъал долуш. Просто ас со куьг су боху. ТӀаккха хӀун цунах. Халон ца хетта хьуна со крикс ваьлча. Делахь шуьца цхьа лело вон иза боху. Ас цунна меттана къинтӀера вала боху кхуьй боху, дац. Да, ну да, традиция, да, он уже. Да, да. Ас боху, цуьнан метта вайн тӀера вало. Суна дешал жимма хи дац, цунах кхин цуьнан гума ца волу, цунах кхета хьажа, кхетар ву, ша век кхетар ву. Дела цо боху, да, цхьаъ дай вай дон, да, цу дина цхьаъ дай вай боху цо дон, да, я Ӏедал жалоб дина, я, короче, вай куьйгахула дина, цхьана а вор совцабан беза, ва. Боху цо дон, вай. Соьга а ца лало, и нах ас, и мел йолу церан трансляция сайн хьаьжча, неинтересно волуш, ас. Вали! Шу хьоьга хӀумма ма ца боху, Вали! Со бади, во-первых, цхьаннен хьалха до, цуьнан меттина али, къинтӀера вала али, никогда со унизить ван ма гӀорталахь боху. Хьо до унизить дан дае. Хьажа, Вали, и хьо кадыровец вац ала, хьо хьалаваьлларг. Мила ву хьо? Хьо хӀинца къамел ай соьга вогӀур ву аьлла, кадыровец ву-кх и. Суна ца хаьа, мила ву адам. Суна хаьа, ИбрахӀим вац ала ахь кадыровец. Хьо харцваьлла хьан денниг дан лело, ИбрахӀим. И кадыровец вуй хууш, ахь ца ала хьайн. Хьайн нанна ас хьажор ду. Ойла чу агӀор ю, а суна цунах чохь хьуна дерг, хьуна хеззарг суна ца хеза. Хьуна вовшаш вуй. Ма дийца хьуна вовшаш вуй, до Испанери вуй. Кадыров, хьуна ахча гойтина, дипломат дуьзина до. ИбрахӀим, цхьаьна хьалкхиъна. Хьо кадыровец ю, петух кадыровский ю хьо. Со Париже, со кхана Париже, но О, слухай, со хьа ала. А, со гер ду, хьо кадыровец вац ала? Со кхана Париже боху. Хьан вола, кхана Париже, хьан вола? Динг, динг. Шо тӀаккха да ма дийца кхана гурушиш личку язу ишу. Хьан вола, а хьо кадыровец, а хьо гер ду, и хӀуманаш бана, вайна юкъа питана дихаш, да, законно яр хьо сих ху. А, я, ша бяхкин до. Вай тема де, кхечу тема де, шо кадыровн до лайш хила, кхиниг лай хир ву моьчам да шо? Или шун хьалха корта ватахь вар бу моьхача ду шун? Хьай къамелан жоьпе ма ву. Хьажа, хьо кадыровец хилча, мила кхийра ван гӀерташ ву, мила цец ваккха гӀерташ ву? Хьо или вовзар вац моьтту ву хьо кадыровец хилча, или хьо Испани хьа а виъна цхьа долларш ги, еврош гийча нах цец бойла моьтту хьуна, ала. Ӏуьйдо цхьа ИбрахӀим санниг Ӏехалуш хир ву хьуна, законный къонахой ца Ӏехало хьуна, хьан ахча хи, хьан кадыровский ласть хи, петушиный кадыровский ласть дуй, цунах хи ца Ӏехало хьуна. А хӀинца мила ИбрахӀим хьан хийра, мила ву гура висниг хӀинца? Хьо хьан шайн дерг хаьа, ас ваъ ваьккхина бохуш, къамел еш ву хьо. Хьовсур, хьовсур, а хӀун ду, а хӀун ду, хьо дов долчу, ваъ ваьккхира аса. А хӀун ду, хьовсур ду вай, нехан бехк ма бехьа, адам, хьо ву жоьпе вай. Адам, хьо вай цхьаьнгге цхьа хӀума дайтур долуш вац, хьо гӀурт беш ву хьо хьайна, вообще массо а агӀор иххина. А, хӀун гӀурт бер бу суна, ала? Шу Кадыров Ас бер бу ца боху ас, хьо вообще ас кӀадди дацара цхьаьний, ас дан а ца дина цхьаьний, вуник цхьа хӀума ас хӀун дер ду? Так, хьайна Кадыровс вуй хаьа ша, хӀун къамел деш ву? Так. Ва хьуна хеззарг суна ца хеза, ас хьо вац ма ца боху. Да, хьо хьалаваьллар ву. Дуьйцу, юкъа вай хӀинца дуьйцу кхин тема яцара? Да, хьалаваьллар ву, угроза еш вара до, а со Угроза еш вацара шу. Валлахь, Адам, цо вайн цхьана ден угроза ма ца йинера дон, да? Угроза ца йина, разный мнение шу вовша нийса ца кхетта, хи гатта дина. А, валлахь, хьай, кхана до, билет ийци хьуна до. А, билет хьош, да, суна хӀун оьшу билет? Алхьамдулиллах. Не, хьо Кадыровс ахча даийтина аьлла, хьо нахана ахча гийтар, цец волу моьтту. Адам, я хьалха соьга а дийцира, тахана хӀинца дӀавахана, хьо со волчу ваккха, сом доцу, ахча луш вац, ма бийцан, къамеле жоьпе хила веш, мо. Хьо вац ала Кадыровс. Нийса вац. Хьо вац ала, да, хьо боьрша къамел деш вац хьо, Кадыровс вац ала. Хьалха, со хьуна хьалха отчитываться да, хьо Вай, хӀинца къонах санна къамел деш хьо, Кадыровс вац ала. А, хьо мила вала, хьуна хьалха отчитываться да. А, со хӀинца, со хьуна гуш верг до, яри, Ичкери, со хьо Кадыровс вац ала. Вай, ас ши по теме дуьйцу, аса лай вообще. Хьо яри Кадыровс вац ала, ас хьо ичкерист ву бо. Ас шу шинне ву аз виш боху, ас волчунна вожу. Вирде. Вистхилийта, вистхилийта аьтто бу уьш, во. Куда вала кху чу вистхила, нормально нахана юкъе хьо кхала. Валла, билла, талла, ма ваккха, да ваккха. Вообще вайна уьш пассажир вац. Ша мила ву кху чу, ша мила ву хууш, тайпана мила ву, ша мичара ву, ши бух мила бу, уьш бу нах бац. Только цаьрца цхьаьна бан вистхила вариант яц кху чу, хӀунда аьлча уьш цхьа анонимный нах бу, кхито извращенцы бу уьш баша. Предатели собственной культуры и достоинства. Просто чӀогӀа бу. Суна кху чу подписчикаш бийзаре, просмотраш йийзаре, ас хьала ваьккхина цхьа жимма, короче, хьийза. Ну, так пойдёт. Ильяс, кхин хӀума дуй хьо, хьо волчохь вуй? ХӀа, со обратно хьавеана, охьа тагу, короче, хӀинца-хӀинца зарплата хьадойту, хӀинца-хӀинца зарплата хьадойту бохуш, короче. А, хьо цигахь ву? ХӀа, обратно Франци ву со хьавеана. А, вуй? Ильяс. ХӀинца сан чекхъяккха, кусок яц. Кусок чекхъяккха. Кхане хозяинцига хьавогӀуш ву, сразу хьан тӀедоккхуьйту ду ас. Сразу Бельги дӀавахуьйш ву со, короче. Им харцо сан билан дуьйцуш. Сразу Бельги обратно дӀавахуьйш ву со. Тхойнаш ма дай вай дӀадоладеш. Это. Дела, Бельги вахуьйш. Ира айо. Дела, да, ма деревню хайна билан. И, иза ца юьйцу, цхьа метте вахуьйш со, блин. Вообще Бельги яц ша. Бельги, хуй йолу деревню. Ша йо, Бельги яц цунна, Ильяс. Ну, цхьа, смотря город, район, хьажин. ХӀинца Брюссель хилла там, ну, всё равно цхьа Брюссель хилар со. Единственное, цхьа вай цхьа сан гинем, цхьа высотка, ши высотка, цхьа кхидӀа егаш. Короче, суна деревня хетаре. Шайк одноэтажный дома ши. А, иштта меттиг шу. Алло, 29. Вирдетта. А таиш, дедушка, Вирдетта, хьо милу? Хьо камера хьала, особо, Алло, алло, принять, алло, аса, ока заглушить, о, хьан камера хьалати? Камера запрос йойтун. Я мичара ву, хӀун ду, ма ду. А, микрофон хьалмалати, это. Ма хилийта, язычник ша, цхьа ой да ваккха, цу хӀун дийцу вала цунца. Тун хӀу ша, сан хӀу дуьйцу, сан цел микрофон. Хьалатен яра. Ва вистхилийта ца ваьхьаш хьо хули. Хьалатен яра бо. Ва вистхилийта ца ваьхьаш хьо хули стувал. Так вистхилийта ца ваьхьаш хьо хули стувал. Хьай трансляция чу хьалваккха, мегар дуй? Собар де, нохчи ма ву со, хьо кхера хӀун дан кхоьруш ву? Хьо нохчи вац ша. Дела воккхалора. Хьо нохчи вац ша. Бехк ма била. Нохчи вац. Хьо санна волу тагах со кхуьйри? Со 2 копейк ма боху. Хьо со цхьа кхийра там бар со, короче, хийта, цхьа нормально гӀарч ало, цхьа уз. Голос ма чӀогӀа знакомый, кху чохь вистхуьлуш хилли, нахаста. Цхьа оза дагадогӀуш, кху чу вена вистхуьлуш хилли аса, хьанна хаьий шуна, чӀогӀа знакомый хета суна цуьнан голос. ИбрахӀим, дехьа чу дара, чу дара те? ИбрахӀим. Уже Аббас. По-моему, дехьа. Гуша, муха а маршалла ду шу массаьрга. Маршалла хуьлда, маршалла. ХӀун деш ду шу, муха ду, муха ду, да. Сан двойник ма бара, Азадин чу а ваьлла. Мичахь ву двойник? Ас, цхьа хӀумаш лаьцна эр ду, скандал бохург, къамел дашка, иза барыг ю Францера. Хезаш вуй со вообще? А, шуьца гӀо хезна бара со. Иза барыг йоьчу вахьахойша некъаш хӀунца, Ильяс бохуша, именно Искандер бохуш, иза барыг ю. Цхьана хӀума хьийспи оцу ма. Суна уьш бевзаш, суна уьш бевзаш дукха хан ю, шуна хӀунца бен ца бевзахь, суна дика хан ю и нах. Лично ца бевза, но уьш церан деятельность йовза. Важа Адам 79 бохушка вообще дӀаяла къотӀалйина хӀума ю. Иза суна 20 сентября Копенгаген тӀе а вена, даккха къамелаш дина, хӀара дуьне мел долу, давай. Сан кочара ца ваьлла, ша къахь ди диймо дон. ХӀара важа, короче говоря. ХӀунда аьлла хьан юьхь гайта, хӀара юьхь юха дӀагайтина ас. Хьан тӀе йохий хьо 20 числа? Давай, насмерть чу тухуш ю вай 20-го? Къахь ди дийр ду ша аьлла. 20-го хьеша Ӏий, цхьана метте тӀе а ца еана, и Адам 79 бохуш, и къотӀалйина, и Францера. Иза хьо тиктокаш йохуш, иза тикток муджахид ю, дезертир ю, ед борш йоцу доцца дийцича. Хьо бомжишна коча эхаш ша, цхьа буьйсех меттиг йоцуш болу цхьа нах бац, бездомный. Царна коча эхаш, уьш ала естуш, уьш бийшинчуьра хьалагӀиттош, и цхьа героический и видеош йохуш, леша цхьа къотӀалйина хӀума ю, цхьанна хьисапе йоцуш. Нана юкъе къамелаш дан йолаелира, хӀунда аьлла ша къахь ди, ша тӀе вахана, шена тӀе ца вер бохуш. Вообще, суна 20 сентября цхьана метте гучуяьлла яц иза, я связь яьлла яц, цуьнца хила йолу. Ас блокировать вина вац ас, блокировать вина вац, WhatsApp чу гайта, вы заблокировали, вы разблокировали, аьлла. Я блок тёна вац, цуьнга хьеша Ӏийна, целый 20 дӀаяьккхина, цхьана хьисапе яц, болтунера Ӏадитина. Оха цхьана масийтта кӀира хьалха, и хӀума хӀо цунна обратно ека йолу, хӀунда аьлла крик суна тӀе а ца вер, хӀунда аьлла, мина аьлла бу къамел йолуш. Юьхь со хьала а ваьлла, къамел дан волуш. Нан дечух. Ну, конечно, ответку аса Ӏа чу тоьхна, хӀунца тӀе чу деттар ду. ХӀара хӀо цунна меттахь йолу карзах йолу, но хӀо цунна вай аьлла, по одному цхьацца дуй, хӀунца хӀара ша Ӏелиг дӀа чу уллуш ас хьалха аьлла. Хьан аьлларг дуй? Хьан аьлларг дӀа аьлла, къа хӀума дац. Хьан аьлларг дӀа аьлла. Аьлла маш вол. ХӀо цунна хьан аьлларг дӀа аьлла, но хӀунца дийца каждый каш Ӏелиг чу уллуг дуй. ХӀо цунна хьан цхьана хӀума хьисапе йоцуш, бош йоцуш хӀума ша. ХӀара шайга цхьа наркомани, цхьа кайфарики, цхьа дин лардаш дӀа а хӀоьттина, яхкаш йоцуш дуй. ХӀо цунна хьан шаьш юьйле лелаш, ас хьастагӀа масийтта шара оху чу а ехаш, кху чу а нан детташ лелаш, цхьа лелаш цхьа хӀума яра. ХӀо цунна ас хьан я полностью гуча яьккхина ша ма ялара. Кхаа шара Ӏа тӀе бехара цунга дуй. ХӀо цунна хьан ма кегабе пал. ХӀо цунна иза уже Ӏели кера ю. Цунна около 30 с лишним тӀехь статья ю. Просто дуй, цунна уголовный дахаш хӀума. Юха кхин а дополнительно Ӏа чу еча, свидетельш къамел дан буьйлахьа, кхин а дополнительно хьалакхетар ю. Достуьйтуша, оцунна тӀехь яхкаш йолу статьяша, хьо тюрьма чу буьхуша, петушиная статьяш яц, эцчу кхочур болуша, петухи определить йийр йолуш хӀумаш йоцуш дуй. Цхьана хӀума хьисапе йоцуш. Хьо по какой статье ты залетел ала? Хорошо. Шуьшинах бакъволу Кригс мила ву хьуна? Вистхилийша. Определить деза ду шуна. Со вистхилийша, со вистхилийша. Я со вистхилийша. Индийский кино чохь санна гӀовш кхетта аша. Криг, хӀара, по-моему, цхьа кошмарный аьлла, цхьа фальшивый подделка хӀума яц. Нет, со вистхилийша, Кригсан, со вистхилийша. Ибрахим. Меттушка, Опа. Ибрахим. Аба, мила го тхойшинах, Кригсан? Хьо ву-кх, хьо ву-кх. Устал. Ас, хӀу олу цунах, гӀож мича вахара, собар а дела, и хӀу ду? Сан двойник мича вахара? ДӀавахарий? И хӀу ду, там? Хьалати, и запись хьалати, юха. Мича вахара, юха? Из, хӀу олу цунах, со Кригсан вац дуй, из, хӀинца хилла гур настоящий Кригсан, со вац. Аш хӀу олу цунах, из подделка аьлла, представьте, оьгӀазван дӀавахийтар-кх ши. На самом деле, вегам настоящий наган, им вуй само вац. Аш дуй, Хьо дал дала, юрт даха, вара. ХӀинца, хӀу, даже микрофон дӀахецар дац цхьа дуй, ас, воччох. Крикс, чӀогӀа дика дагавогӀу, тебе невозможно перепутать. Ма дийца. ХӀинца чу аьлларг вообще цхьа фальшивый вара, хьо ву натуральный. И подделкаш. А, и фальшивый вара. А онц мило, онц мило подделка. А же окхо цӀе хийца, хийца. Собар де, йо. Представь, да, Криксан, со вообще, представь, да, со Криксан ву бохуш, Аба кенца ца деш, со ву моьтту дуй. Ас цунга аьлла, со вац аьлла дуй. Хьо ву аьлла ас настоящий наг. Так, соьга боху, Хьалал, хьалал, Магнус. Иштта цхьа а чувел, хӀунца а чувел, вуй Крикс яздинарг. Ас один раз аьлла, подумал, хьо ву аьлла. Юха кхийтира со, а вала ма дийцахь уьш, мила айхьа гӀерташ ву. Да, тӀаьхьа чу подделка. Вац, хӀун подделка вана, со ву аса вана. Вистхила? Представь, Он ши вон вистхила, шун ши вон вистхила, ши вистхила там вообще. Он ши вистхила вообще, окчу дуй, он определить ду цара. И ду, хьо подделка, Крикс яла, подделка, бакъо Крикс Магнус. Дика ду, хӀоцунах. ХӀунца вайши дика, короче, са цхьа ду вайши, хӀоцунах. Вот представь, да я, ши чу ваьлча, иштта, по отдельности къамел деш хилча, акхборз хьалхавеш, хӀоцунах, тӀаккха. Сабурдал азан дайтал цуьнга тӀаккха, азан дайтал, Крикс. Крикс, азан де, да. Азан де, Крикс. Зинч метта де дус азан да. Сурвац ба. Зинч метта де ду. Да, шун тӀехь кхуьур, шу чӀогӀа чехка нах ду шу. Хьажа, я третий Крикс ву. Ибрахим, чат чу вала, со личка чу вала, со вуй гурвон чу вала, со личка чу чат чу гурвон со вуйар. Ах борз, ас французи цунна путать, бакъдерг дийцича. Ах борзи французи вина ас путать. КӀентий, мегар тӀаккха хӀоца, со мохча со ву. Да, хӀоца. Короче, тӀаккха вайша, короче, вискартан, сацум дийстан вайшиниг. Хьо хӀун деш ву, муха ву, хӀун ду цигахь? Со Дела хӀоца, на, ох, кӀиран чохь печень яр са дика йоцуш. Ну, с дукха хан йоцуш, только пару минут назад хьан чу кхаьчча. ХӀо, вуьйш ма вара, хӀоца, печень дика яц бохуш. Кхана хирурган тӀе гӀур ву, цара хьовсур бу, цу хӀун ду дац юха. Узнаем, что там. ХӀоца, юха цу хьан чу вала, хьан аза, хьо ву эцу чохь виг бохуш. Ас мила со чохь вац, чу вала хана яц, царим садӀа деш ву со аьлла юха. Мила ву аса аз долушка, хьан тесна, короче, хьан аьлла сурт ду. ХӀоца, понятно. Ну, тӀаккха са меттан со ву бохуш, хьайн никнейм хийца а ийцина, Крикс Раун аьлла дац. Са меттан со вочун, хӀоца, вистхила мегар ду, пурба дала, пурба дала. Пурба дала яц, дика ду. ТӀаккха, то есть, ну, короче, хӀоца нах. Вайша не то, что голос тера ду олу дац. ТӀаккха даже привычкаш яц вайша, не дац, иштта дуй, дац, иштта дуй, иштта дац дуй, короче, дац, иштта бохуш. Иштта даже привычкаш тера ю боху вайша не. ХӀунда аьлча са ю иштта привычка, хӀунда аьлча. Ца, Абаку, хьо со моьтту настоящий Крикс. Хьо Крикс, сух марш вохуьйло Крикс, олу Абаку, со чу ваьлча дуй. ХӀунца со Крикс ву моьтту, Ӏаш ву иза, Крикс Раун, хьо Крикс Раун ма ву бохуш. Вас просто голос тера дукха болча, аьлла тхойша голос ма сер тера ду аьлла дац. Даже Крикс Раун, аьлла, аьлла, да, тера ду аьлла. Просто ас хаьттича, хӀоцунна, со лично вевзаш ву, хӀоцунна хьа вистхилар дац, реча хӀумала, иза вайша, иштта цхьатера йогӀуш ю бах хӀоцунна. Но хӀо аза цхьа жимма тера ду бах, ну, са дика особенно къаьсташ ду бах туй. А так тера ду бах, ну, не совсем. Вистхилар, интонаци хӀума цхьатера ду бах дукха хӀума, чӀогӀа. Ну, дукха болча аьлла соьга вайшиниг, короче, хӀунца, тера ду, азнаш тера ду, шишиниг, привычка тера ю, дукха болча аьлла соьга иза. Дукхачара аьлла, не то, что кхучу, цигахь иштта, биа, сиа, бойшара, иштта аьлла соьга. Голос, иштта тера ду аьлла голос. ТӀаккха, Крикс Раун, хӀокху чу, хӀоцу нах, хьо наггахь бен волуш вац кху чу дуй, цхьа цундела, кхайра самагат лой хьуна дуй, тӀаккха хӀокху чу волуш хила, хаийта тӀаккха хьо вуй настоящий Крикс. Ибрахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вассалату, салату, салат, оливетус, винегретус, яйтус, амма баъду. Амин. Амин. Крикс, Крикс, хьара Ксерокс, брат, мичара ваьлла хьуна, Ксерокс? Ай, шу шун, да, цхьа индийский кино чохь мухал, случайно гучувахар брат вуй хиъна, да? Не, не, цу оршам тӀекхуьур бац, Кикс, вайшин тӀекхуьуш ма вуй. Хьо Киксига программа ю шуна, шиъ цхьанна вистхуьлуш. Келле. Представь, да, Кикс, сан хӀокху вообще дӀадаьккхи, да, короче. ХӀинца шиъ цхьанна вистхуьлу, абаре, сабаре, акбас, хӀинца шиъ цхьанна вистхуьлу. Мила шиъ вистхуьлу боху? Шу шиъ цхьанна вистхуьлу боху. Шиъ цхьанна вистхуьлу, вистхуьлу, ваша, вистхуьлу. Вай шинниг цхьанна вистхуьлу баккхар. Вистхуьлу, сат ма сатан, шахадат, шахадат дала дел шиммо, шахадат дала дел цхьанна. Лезина гу и подделку. Стопроцентно, стопроцентно. Шахадат дала дел шиммо. Азан ца до цо. Цундела не получится. Хьала, настоящий Киксна цӀена шахадат дала хаьа. Давай, хӀу цунна хьаса индийский кино чуьра ваша Кикс, давай, а, да, да, а, иштта, иштта, а, шу шен бакъ верг муьлха ву, хӀинца цо хӀора ду. Вот по очереди, да, да. Викинг ши ден минори хуьйр цунна ши. Криксиг аьлла, са, Крикс Райн аьлча дел. Ибре, хуьйр окхе, викинг ши ден цу хуьйр диц локх суна. Один. А, Одинан цхьа хӀума ала хӀинца, Одинан чу тола. А тӀела, кӀант, ма, а тӀела, Одинан чу хьаждел. А да, а тӀе дов да, Одинан чу хьаждел, Один саг яц, а руш. А тӀе, кӀант, а тӀе вайшин дов да. Унц вайшин дов да, а тӀе ма дийца, уж хьавалда. Сабур де, да, вени, вени, цу чохь, пармати, цу чохь хилла, мила ху первый. Шишнех. Милога? Вени, вени, вац, цик чохь, пармати, оцу чохь, первый хилла, мила ху хьала. Яр ву хӀара, диг-диг вац хӀара ву. Доккха диг ву, доккха диг. Сон шу вообще шу милш ду ца хаьа, во, со случайно, да, тилвал, ох, чу хьоьзна. Вот. А, иштта чу хьоьзна, ас цхьа оцу перепутать вира, ахь элира, хьан цхьа кхин гера язина. Я один раз только перепутал. ТӀаккха уже дика ла а доьгӀна, со кхийтира, хӀа, иза вац Крикс. Яр, Магнус аьлла Крикс вуй хӀунца баккъалверг. Иза уже перепутать войла дац. 100%. ХӀунца сам тӀаккха отпуске ваха мегар ду. Магнус, вот, цунахь. Со отпуске ваха. Да, да, отпуске ваха. Один сий тӀе кхуьйчу вара. Ибрахим бохург, Один сий тӀе кхуьйчу вара. Ой, да, да, собар дел, сий тӀе тен кхуьйчу, и хӀу ду, Ибрахим. Проверка. Один, сабадеш, шу Один, пайхамарш ма ца бахкийтан, и хӀу делу? Одине пайхамарш эш ба бац. Одине пайхамарш. А так цунна тӀехь книга мича, Камасутра яйтний цо шун дала. Фикса, а му олура, хӀара шайла жизни олура я Камасутра. Камасутра, ё-моё, шайла жизни олура я. А, шайла, да, да, шайла жизнь юхца Камасутра. Камасутра ехь. Фикса, вообще не Зато шу Один ва иштта долу бераш да ло ца магадо. Иштта, ну, хӀу, иштта цхьа, иштта мордана, иштта, цунах иштта разный бу-кх вай деланаш, хӀу дийр ду вай да. Ну, ас йотӀа дӀабахьа, хьо Зато тхуна мег, бусалба нахана мег, вообще, Аллах вуй, цо ма боху, шу Одинна дага а ца деана. Как нужно разводиться с девочками, у которых ещё не начались, боху, ну, тхойчу вон трон тӀе а Ца боху, ца боху. Аллахо ца боху, Мухьаммадо боху. Аллах, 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 Аллахан тӀе сарцо хуллитар яц. Аллахан тӀеточ, Аллахан тӀеточ ма дари, ма пӀед дуй, шахид ма пӀедси. Аллахо боху аьлла цо тӀаккха, цо цунна тӀеточ хилча Аллахо до трон тӀехь волчуьнга. Спрос кхузахь цуьнгара еха езаш ю. Хьакхо, хӀинца хӀокху бусалба нах цо, хьастагӀа тумсога, хьан яза, хьуна Ӏа бакъо елла, нохча дайш, наркоманшал, алкоголикшал дӀавелла нах бу баха, хьуна Ӏа бакъо елла аьлча, цуьнан бусалба динехь елла хьуна бакъо бара цо. Это, со чуть-чуть ара кхуссур вара, иштта заблокировать вира сан бакъ йолу конституци, экран дӀахӀоттийна шайн гамагина. Со цуьнга ала гӀертарг, и хьуна бакъо елла волу АллахӀ, цу пайхамаран шинна тӀе дӀаделла ца кхоьру вацара, со олуьйту. Бото, Бото, ладогӀа, короче, Бото, Бото, ладогӀа, Бото, братан, ладогӀа, маша, ладогӀа. КӀентий, собар деш, кӀентий, о, кӀентий, собар деш, цхьа минота, ладогӀаш дика, ма ола перебивать ца ваш. АллахӀа, что, второй крик, со вист ма ван, цхьанне вист собар де, Бото, Бото, цхьа минота собар де, ой, хӀей, ма доккху микрофон кергеш, Дела веза, къамел дан ца вит къошум. А, хьой, Бото, ахьи, важ мило геймер вой, микрофон керйо, всё, ош къамел дан витар вац, цхьа минота вуне са дӀаайп, са дӀаайташ. Дела да, крикса, а олча мел йоккха приход хуьлу, а хьо ван вац дуьйцуча. Собар деш, са дӀаайташ, со унц бе чуьйхьа ца ваьлла, чуьйхьа вала аьлла дуй, со унц аьрвала чуьра как раз. ХӀо цунахьа, АллахӀа, ас юха тӀаьхьа дан бан хьалхи аьлла. АллахӀа, пока Мухьаммад вали, Ца ма вийса описать ваш, бераш дахте бохуша, хала вац иза дуй. 300 с лишним, хӀо цунахьа, гайча, хӀо цунахьа, что там могут присутствовать люди разной веры, статуш хила. Статуш вообще там поклоняться даш яц. На самом деле, у язычников нет такого понятия поклоняться статуям. Нету такого вообще. Ещё обозначению, какой бог там находится, хьажал. ХӀокхо ракам хӀиттина буй, хууш ду, АллахӀо ала ца аьлла ракам хӀиттина. ХӀокхо хӀиттина буй. АллахӀа вообще, пока Мухьаммад вали, нормальный ву цо, нормальный ву. ХӀо цунахьа даже христианс уже вац да. Шу хӀо цунахь кхидӀа болу язычникаш бу, язычникаш олу церан, христианский термин ю, суна ца еза, паганизм, хӀо цунахь разный, ну, верованиеш ю кхуш, разный верованиеш, дукха язычникаш олуш ла. ХӀо цунахь разно, массо верованиеш царний дика уживаться даш. Например, цхьа кхечу пачхьалкх хьабаьхкиний, цхьа нах хьабаьхчана, честнех хьабаьхча, цаьрца ларам баша, даже шаьш оцу бусалбашна упоминать баш бу шуна хьо Набиль аль-Авади бохуша, искажать да, но говорится, хӀо цунах комаьрша бохуш, тӀевеана сагана шен тӀехь хьабе эмкалаца, иза а даже зарезать еш, оццул чӀогӀа хьош тӀелоцуш лелла нах бу уьш до этого. Нагахь санна цхьа делегаци йоху церан махкана, цаьрца ларам болуша, церан тотемный, церан знак ю, церан тешар, их вера там, то, что символизирует там, скажем, хӀо, там, бог эр ду-кх вай, и бог боху дош а ца деза суна, потому что это тоже, хӀо, авраамический хӀума ду иза тоже. ХӀо, цара дӀахӀоттуш хуьлу. Примерно хьалоцур вай. ХӀо, цунах дӀабоьлху Дела эр ду-кх вай. Дела, Один, Алфадар, иза цхьаъ ю. Вообще-то у нас одна, хӀо, цхьатера догӀуш ю, просто название разное. ХӀо, цунах, немцаша цунах Ватан олуш хилла, кхеча болчун разный цӀераш йолуш хилла, но это один и тот же Алфадар, всеотец ву иза дуй. ХӀо скандинаваш Один алар цунна дуй. А так это один и тот же, что Дела, хӀо, цунах, это такой же Один Алфадар дуй. Просто цунна тотемный знакаш, примерно, батальонаш, хьаьжа, борз, буьрсарг, буьрсерки, там, чо борз, там, дукха хӀумаш тера догӀуш ду там. ХӀинца уьш дийца дац вай. Даже вай хила ритуал эр ду-кх вай. Ритуалаш бохург вообще-то поклоняться, ший цхьа корта бетташ иза а дац шуна. Ритуал хьан повседневной жизни доьшуш долу хӀума ду, хьан дика ритуал, хьан дика хӀума даш, хьан дика ритуал ю, хьан жизнь йоьдуш, гӀо хӀума даш, хьан гӀо ритуал ю, хьан жизнь. Но со хӀун вали, таханлерчина Аллахо хӀара аьлли, Аллахо хӀума ца аьлла, Аллаха пока не появился Мухаммад, нормальный, хӀо цунах, нормальный ву Чувак, кор, чувак. Ну, вот, скажем, Бог так, да, скажем, с уважением, потому что у меня уважение к Аллаху, тому, который был до Мухаммада. Хотя хӀунца суна хаьа, и Аллаха оцу описан мора. Иза кхечуьнга хийцалуш ву Аллахе сам яц цхьанна кӀад уважение. Цхьа Мухаммед ву хьаен. Алла, не, цхьанна хийцалуш волу Дела вац, са цуьнан вообще пусар хӀума яц цуьнан. Вообще са чоьш ца деш цуьнан. Буто, буто. Хьал мо ду хан, любой верований ю. Цу чохь власть кера йолуш гу, цо коьрте воху, цо шен лууш а, со верований хӀума яц, цхьа власть цхьаьнга яц, со Делах тешаш ву. Са вообще пусар хам ца боккху санна вуна. Да, ну, буто, хьажа, буто. Данный момент Дела вуй, вай хало, вай маттахь, Дела ву хаза, вай нахский маттахь. Иза Аллах ву бохуша, иза волуш ву. Собар деш, кӀентий, собар деш. И Дела вуй, таханлерчу, вай вола, вай маттахь, вай нахский маттахь волу Дела, Иза под Аллаха подогнать вахийташ, лелаш ву, бусулба дин кӀел вало гӀерташ ву, хотя цунна вообще цхьа хӀума хьакхалуш вац, и Мухьаммада хӀума хьакхалуш бац. Иштта шайн власть И заметить дина, хьо чохь ма ала аьлча, и ма ала аьлча, кхин а чӀогӀа Дела боху Къуръан чу. Дала Камасутра чохь хӀума ца боху, шуна Камасутра яйтинарг Аллах ву. Шайн Аллах вийца боху. Мухьаммад ву, Мухьаммад ву, надо. Да, вообще, пускай в этом дерьме они разбираются, но Аллахе дош ду бохуш лелаш ма ву. ТӀаккха цундела де, Дала боху, ма ала, тхо Дала хӀума ца боху цхьаьнгге. Мухьаммади дош ду, буту то же самое вай Дела вуй, иза а ву ислам дин чу подогнать вахийташ дуй. То же самое Мухьаммад хилла Аллаха ислам дин чу подогнать вахийташ. Вообще Аллах ни при чём, хӀоцунахьа оцу лелино хитрый уловка чу Мухьаммадина абсолютно вогӀуш вац Аллах. Аллах не является таким, как описывает Мухаммад. Он нормальный бог. Пока не появляется Мухаммад, но и хӀунца вац дуй, просто Мухьаммадца шен кайф йолчу агӀора, оцу де аьлла со бохуш. Цхьа дебилаш яц, теша а теш, сектант чу, а ца тешашга тӀе корта кхуьссина дӀа а бохуьйтуша, хьо не подчиняешься, не веришь, всё, корта тӀера вахьа билал бохуш дуй, хьо Ким Чен Ын. Ну, хӀунца хьоьга доказать дац, мел дерг яздина, охьадиллина ду. Цу тӀе лаьцна ма бохуш, вай тӀе ца эца, аз вай ала, Делера хила лаьцна, хила йиш яц а хӀуманаш аьлла. Ну, цара шайн яздина, охьадиллина ду баха ас. Хьо дуьхьа цаьрга тӀаккха. Докажи, ты докажи им. Мухьаммадс аьлларг бен дац цаьрга дуй. Мухьаммадс шен аьзнаш хаза бохуш, и къамелаш дина, таханлераш дина, хӀо цунна, оцунна хезаш хила, вон хезаш ца хила. И хӀо цунна доказать деза аьлчун корта бохуш дуй. ХӀо, аз юха тӀа дӀабаха. Ким Чен Ын, ну, просто пример ю шуна, яли Мухьаммад мотак хили. Ким Чен Ын мо ву, нагахь санна ша, ши божество таханлераш дина, оцу къомига ша бог ву бо признавать дайча ду-кх цо. Попробуй цхьана даса цун божество хиларна, что он не бог, а цхьана сомнение хили, цо хӀо цун дин, род концлагерь согнать йина, оцунна тӀе цхьа иза пыткаш йина, вевина дӀавоккхур ву. Иза же хила Мухьаммада дуй. Через принуждение. Ислам — это принуждение. Ибрахим, чохь ву йо? И TikTok там латийца аьлча, хьал ца латуьйху аша. Хьо чохь бусалба нах. Ба, ба, цара. КӀентий, со ара волу тӀаккха, вот, хьо даима цхьана дӀавоьдуш ву, хьо сенга сеху те, хьо дан хӀун деш? Братан, со хьо больничо ичча лела, вот, со кӀирнахь уже печень дика йоцуш, со кхана хирург тӀе ван, проверка еш ву, хӀун ба, хӀун олу хьожуш со дуй. Вот, печень ас окху хьо, но цӀе бура яц, бура уйо, а, цӀе. Хаьа хьуна? Да, да. Ха, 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 вот и цуьнан сокка мола, кишмаш я, кишмаш ю а. Ва, ас дӀайойтур ю рецепт. Мега, дерес буту, кӀент мегар со ара волу охчу просто хӀо сан двойник ву аьлла, чу йовгӀанахь, чу йовгӀанахь, иш чу йовгӀанахь. Ну, со хаьа вега, программа иш царни вистхула. Пусть будет так. Мегар туда это был. А ты, это, ксерокопия, ю. Гурдувай, да. Маша, вот, канон сайт. Шу стане да он дуэ чу. Абада, сабада, сабада, сабада. Хьо чу а эл? Ну, ты аренек чу а, хьо да вокик, давай. Шу стане да он дуэ чу. Ну, да, да, на гамса, вот. Со ца войта. Чо, да, царни да му вуэ чу. Что барды, что, да, зажим, ай, дуэ. Хьо зажим, ай, езер. Чем оли войта? Хьо мац, хьо мац печень цӀенда вуэ чу. А, вастер, вастер, всё нормально. Шарик нормально. Собар де, собар де, собар де. TikTok чу, лехвал, виз TikTok чу. Маршал ду шуьга, кӀентий, хезаш вуй со? Марша войла, марша войла, хорошо. Леле, маршал, да, рук ялсманчуьра санна. Со за рулем бахьаш дукха дуьйцуш, иза йиш яц, КамАЗ Ӏахкинчу. Алла, гудар, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шу долуш хазахета, шуьга ладугӀуш хазахета. Дела реза хуьлда, Хьасан, Дела реза хуьлда, хас тосуш, бехк ма, Хьасан, сайгара элизи. Хас, Дела реза хуьлда, Дала шен да. Хьасан, Абдулла, ву со, ву. Всё, амин, всё. Амин. Ца веш, ца веш. Амин. Хьо Дала Ӏалаш ву, КамАЗ ву, бехк. Олуш бу шуна. Са ца гатдеш, и кхидӀа баьржа, дӀа тӀейойта аша генде. И эшкал ю боккхар болуш бац хьуна хас. И эшкал ю боккхар болуш бац. Хьо динера сийна цӀе хьалера ю хьуна. Вайн лелош яхо поддержка йийр ю шуна, Дала мукъ лахь. Шу долуш, шу букъ тӀехь, шу букъ тӀехь дуй хууш даккхий дуьйху тхо. Дела реза хила шуна, Дела реза хила. Просто шу санна иштта некъ дӀахьеха йиш елахьара, дӀакхоьхьур бара. Хууш ду, кхац, цхьа 700 тысяч оправдание ю-кх шуна. Бусалба динехь 70 бен яц, 700 тысяч оправдание ю-кх шуна. Дала гӀалаш ву, Дала некъ табойла. Дела реза хила. Массарна а. Кхо кхечу догӀу хас вистхила йиш йоций хаьа. Хьайн чохь, хьайн чохь бакъдерг дац, и уже чохь а хьарам. ХӀара дерьмо яц хӀара арабский, цхьа педофил хьаяьллина. Шен чохь бакъдерг дийца йиш йоцуш, хӀара бакъдерг дӀахадийна хӀума ма ду хӀара. Хетий хьо? Суна сай чохь хилла, а? Нех, и нех йоӀ ю сан чохь ерг, цхьа нех йоӀ, цунна баьрчо дӀа а до, йиш яц сан. Цо хӀун до, ас сайн доьза дерг хӀара педофил юьйцуьйтур яц. Но школера анкета дӀаде, ас цу тӀера шайга дӀайоккху, сайнаг дӀайоккху, ну цуннаг ай хьо бусалба яц баха цуьнга йиш яц сан, цунна-м хаьа ца бусалба бохург хӀун ду. Хетий хьо? Со цунна объяснять дичи. Иштта шу санна кӀезг-кӀезг, иштта вай массо а ма дийца гӀоьрчу, хьо цхьа Ӏовдалниг вай, дӀаверза цара. Иштта кӀезг-кӀезг хӀара хьажал, иштта ду шуна, иштта ду шуна бохуш. И аша эцу мел кхуьйсуш йолу запись юха-юха ладоьгӀуш. Цаьрга хӀара хьажа, иштта боху, хӀара вуьшта боху бохуш, и цхьа кхетамчаш, иштта цхьа жима бохур бац те бохуш. Иштта дӀалелаш ду вай, кӀентий. Дала аьтто бойла. Боху, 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 боху. Дала мукъалахь. Ну, ас боху, случай хьайн чохь хӀара хӀун ду, нахаца дерг-м гӀала дац, дӀавала, Дела дӀавала, хьайн хӀоста ца дойш, дӀавало хьайн лаахь, эккха, вало хьайн лаахь, педофил хила, хьайн шича яле, иштта дерг яле, хьайга яийтахь, ларлуш хила, нохчашна юкъахь къамел да, цара дӀабошур бу хьан олу ас, хьайн чохь дерг ма дуй хила, хьайнаш бац цаьрга, эй, хьан деза иш, шу вообще да, истерикаш, паникаш. Арахъосса йиш ма яц иза, бусалба, хьо бусалба дин дийца йолу соьга. Вай хӀун аьлла, до дега запись, чохь сан ваша са ойла а ца еш, битӀа Ӏовдало, я, ас хӀокхо дӀааьлларг елха а веш, дӀаяхьа ваша связи ваьлла. Ас хӀара тхо дега дийца йиш йолу, хӀоранна а дега дийца йиш йолуш, хӀара дин, хӀара Делера далара-м, хӀара дийца йиш йолуш, вай юкъахь санна хӀума, нохчийн хӀума муха ду, миччанхьа дийца, иштта хир ма дара хӀара. ХӀара цхьанний де меттехь йийца йиш йолу дерьмо ма яц хӀара. ХӀара ас цунна боху, чохь берш шайн цхьа гӀуллакх цхьа бис, ас са чу чуьра мел йолу дерьмо юьйцур ю боху ас, иза дӀалечкъо. Ас сайна тӀелаьцна кхара буйхал Дала мукъалахь. Хетий хьо? Ну, нохчийн дайш, хӀорш йий, хӀорш жаьхӀилш йий, хӀорш голубойш, дӀа хала волург тег ваций, шу шичина маркхийта. Типа вай дайш охьадиллинарг хӀумма дац, хӀара хьаяьккхина Ӏарбо яц ехкелла йолу. Цара вай дайшна хӀумма хууш дан, хӀокхара бохучу, цунна гӀуллакх ца олу. Вай цундела шу педофил охьаюьйцур ю-кх. Педофил ас ца боху цунна, хӀо дуьнено боху. И хӀокху чохь волчун, любойчун да хийла и, ден да хийла и, вай любойчун да хийла. ХӀо дуьне мел ло пайхамарах цхьа, и иштта долу бер цижний, цунах педофил олу. Цунна доккха дегӀ хиллехь, и 2 метр ялахь, хетий хьо, и дац цигахь дерг. Бер ду. Бер. И шу 30 хьадис ду, достоверный, сахьихь. И цхьа хьадис къобал деш яцахь, хьо бусалба яц, придурок. ХӀета шу гинца дуьйна иштта дуьйцур ду, шу хаза дийча ца кхийтара. Шу даша ца деза, суна дага ма догӀу чохь болчара. Муха олу дара те, карог дара те ван? А, педофил определение ю. Педофил определение ю. ХӀокхарна, но цхьа иштта буьйх дош ду, а, педофил — это медицинский термин. Классификация болезней. А, дац, дац. Классификация болезней группой V, цхьа хӀуна цу чохь язйина чу долу еш, психическое расстройство сексуального характера. Вообще, кхетий шу? Больной хилла хӀокхе, пайхамар, придурок. Это, до лечить веш. Тахана лечить вешар вари, Дала тӀе ма дайтойла, иза гӀазкхашна тюрьма чу воде, и чохь полный по кругу вохуьйтур вара кхин ходе. Петушить вийр волуш пайхамар ву кхеран. Упараш латтор волуш, хьоштал цӀанош. Эй, собар де ше. Сан дас, сан ден дас, сан вари дас, и дина Ӏари. И дӀаяьлла хӀума ю. Ну, хӀокхахь хьаен цхьана Ӏарбо яц, цара пайхамар ю боху, яло шарлатан. ХӀун дича? Багара шуьш йош, представь, ди? Ну, цу хен дехьа доккхалш ма хили. Цо иштта ма ца, цо бусалба дин, цо шена тӀе лаьцна кхаба и. Эй, собар де, шу тхой куьйгаш ду. Буто, любовь девственниц, детей аьлча. И яздина ду-кх цигахь, прямо там описывается, они любят вот эти психические ублюдки, расстройства шолш, лечить-то ешол. Или мальчиков, или девочек, или и представьте, и тех, и тех. Иштта аьлча, мехкача хиг децар те? Дац, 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 со мас дац и дех. Каждый раз я вер мас. Ас педофил эр ду-кх цунах. Сас, педофил сас ву-кх. Цо и дина, цо и не то, что ша дар. Ша санна болу шен уллехь лелачарна и дан магадина. Аллахо аят даийтина шуна, иштта и дола далаза долу бераш развод муха еза бохуш, придурок. Кхетий хьо, йолалла яьлла ю хӀара. ХӀокхе пайхамар шарлатан яц, грёбаный. ХӀара ша дерьмо йитина дӀайогӀун. Миллионами нах белла, тахана леш боху дерьмо тӀехула. Кхетий хьо? ХӀара дерьмо ю, нах, религия разделяй и ла, хӀокхо вовше нах бойуьйту, зулам до хӀокхо. Вай дайши маттахь, нохчи маттахь религи дош дац, нах, самадовла. Вай дайшца религехь хилла, цхьа религи лелош хиллехьара, уьш цунах бешаш хиллехь, вай къоман и дош хир дара шуна. И до варандо хӀуна, и варандо тайпа хӀу деш Ӏаш ду ца суна, шай тайпан цӀарах и къамелаш дойчу. Наложниц лаьцна меги тӀемехь хӀинедин. Наложниц дош гайтиш нохчи юкъахь. Схьагайта нохчи словарь юкъахь, но наложниц дош. Йийсархо, ца олу йийсархо, придурок. Йийсархо, из пленный, то есть. Пленный боги, наложниц боги, ши маьӀна, ма бех, нохчи наложниц луьйш. Масала, хьо варандо аьлла, хьан цхьа цӀий туш до, цхьа хьехамаш аьлла, Турци хенаш, цхьа проститутка ду-кх суьйли. Цунна дукха хӀумаш дуьйцу, ладогӀа цаьрга, ладогӀа, иштта зикар деш, иштта дес аьлларг дан деза, но молодежь, хьехам беш ву хӀара. Иштта зикар деш, цхьа кхетам нийса боцуш, галбаьлла цхьа суфийский убежденеш йолуш, хаттар деш дерг ду хӀара долу проститутка. До коьртош дуй вай, доьзалш буй хьалкхуьуш бо, царна чудуьллуш ду кхаьре, вайна дуьхьал бахуш. Это вайна. Вай дайшан уже дуьхьал бохуш, да, дуьхьал баха ма баьхий, вайн га ма гина хӀинца. Вай дайша дийцинчун, лелинчун баша а ца баьш, шарипат, хӀуна динга, тоьхна махках, маьршонах, массонах ма далла вай. Аллахи дерьмо дӀахӀоттор ю вай, ара а долу. Террористаш аьлла тӀе а тиллина. Массо а хӀуманах доьлла шуна вай хӀокху дерьмо тӀехула. ХӀокхара ма дийца боху хӀинца. ДӀайолу йойур ю шу дог, петушит, хӀара петушиный партия яц Аллахи, массо а Ӏуьргахула йойда лелаш. Ва, арадолу нохчий, пайхамаре сий тӀе кхийча ца хеза шуна. Хьаловт. ТӀема йолуш диванаш еза царна, бехк ма биллаш. И чухула йойда лелаш, хӀо чохь йистхилехь шаьш хьа а яьккхина, я шаьш долчу дӀавеача стаг вистхилийта баьхьаш бац. Да, делуьйту, вида, иштта ца хуьлуьйту ца алийта. Ну, са санна маьршо хила ма еза, цунна йолу маьршо са а хила ма еза, чу чохь полностью чу тоха. Ас хьо дӀавойур ву, хӀинца хьо гена ваьлла, хӀунда динга, ахьа иштта дуьйцу, ахьа цхьанхьа дӀадуьгу. Хьайола, тумсо, умничать ца деш. Ас хьайн хлеборезка яц, ас бара эцу дерьмо чу хихкана яор ю-кх. Хьайола, цхьана просто отдельный канал дина, хьуна просто экран записи отдельно, вообще кхин цхьа а чохь вожи. Ас хьайн вонючий, и дио, суна ткъе дио, царна ейтана, къотӀаллин хлеборезка яц, ас иза дерьмо чу хӀоьхкар ю-кх, яа ялц. Ас юха тӀаккха бу, хьан да яц стаг, хьайн бийцам болу, хьан дайша барий Абдул хӀунел, уьш яц цхьаллиг цхьаъ стаг. Хетайо? Шу тӀеяьккхина проституткаш ю цу къоман. Сан деден цӀий яц бусалба цӀий. Кхетий хьо? Ша хӀун яьдинг? Шу именно, вот шу, тумсо шу догӀун бусалбаш. Шуна проституцией заниматься дан мега. Аллахе аяташ дуй, нохчашна-м хаа ма ца хьо Европехь болу. Иштта шаьш бусалба доций. Шу пидораш нах яц цаьрга дӀа ала. Аша цаьрга дӀа аьлча, цара шу послать дийр дара, хӀара хьалхе хӀунда ца алара аша аьлла. И динна а шу. Кхетий хьо? Дера дийр дара, хӀинца деш а ду, хӀора дийнахь хезаш гуш ду-кх вайна. ХӀара дермо майра дӀайича, нохчичо хӀун олу кхунах? ДӀаделла ша кхунна тӀера олу-кх. Ша таг волу таг кхунна тӀера лур а ду дӀа. Дера лур ду-кх, дера. Дуьне дац, хӀара ша долу дуьне бусалба далахь, со бусалба вац боху ас. Ас шу пусар хам ца боккху. Со нохчи ву, со Делах тешаш ву. Дела хьахош верг, Дела цӀе йоккхуш верг, Дала Ӏалаш, Дала маршалла дойла, Дала неӀта, любой нохчи язычник ву шуна дӀаалаш. Язычник боху шен маттахь Дела хьахош верг, шен маттахь Делах тешаш верг ву шуна. Кхин цхьа хӀокхаьрдо цхьа бен язычник. Хьан юьйлуш вайн язычникаш, боьхамаш боху аш? Хьан юьйлинца вай шу цӀанал гойту? Шу Ӏад Ӏа ма ца Ӏий? ХӀинца хьастагӀа чу волуш тумсос, бусалба нах бу боху зикар деш берш. Представь де, пидорас, хӀинца ша хьалха охьа а хиъна, уьш голубойшал дӀайоьллина хӀума ю, чохь дерг ала ца яхьаш, они хуже наркоманов, алкоголиков, да кто, представь, даешь. Я, юха шу чу йогӀун, цуьнга и нохчи ву бохуш, цуьнга ладоьгӀуш, шу вообще нах йий шу? Цунна цаьрга шайх эхь ца хета шуна? Ламай, оцу дӀавахьан со, аш маршалла ду, шен салам луш дац, дац дера, какого хрена луш ду ас хьоьга Ӏарбой салам? Со приветствие йоцуш вац со. Я не признаю это, это какой-то бред, боху, представь, де соьга. Татар ву, бля. Вот, представь, де татар юкъ соьга къамел деш. Это какой-то бред, бохуш. Салам дала дезаш ду, Дела воккхалур дац, ас-м. Дера дац. МостагӀчуьнга яла мегаш, накъостиг яла мегаш, накъостий нениг, йишиг, вешиг, сай дег, нениг, йишиг, сай вари дег, жимачуьнга, воккхачуьнга, зудчуьнга, любойчуьнга яла йиш йолуш приветствие ю-кх сан. Дера ю-кх, дера ю-кх, Дала мукъ лахь. Салам луш дац, дац. Вала, ва де бас, хьо нохчи ву, цӀена нохчи ву ша боху. Татар вац, ламай цо. Ас бо нохчи приветствие хьо вешаш вац. Нохчи зикар хьо вешаш вац. Нохчи приветствие я яц бохуш, хӀара соьга цхьаъ дуьйцу, чу чохь хиъ Ӏаш ву вац, хеташ вац ша хӀара. Цо бо, тӀаккха марша вогӀийла со важа, марша, ма ала боху, ма, не, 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 ма, корта лесташ, паника ваьлла. О, я яц бохуш, приветствие хьакхуьйсуш, хӀокхунна чохь хиъ Ӏаш волчо. Я не признаю бохуш. Ма ала боху, ма, иштта корта, не, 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 не. Делера маршалла хийла иштта. Дера, аса цунна шозза жоп дера, дера. Салам дала дезаш ду бусалбачо. Ас боху, бусалба нохчи хилалуш ма. И хӀокху дӀа ларда, ара воккхуш а хӀокхучуьра. Ва ас боху, ларда доцу, вай нохчи бусалба хилалуш вац. Ас сайн къамелан бух ца бабахь, таг ма хийла со. Шу пайхамар педофил грёбаный дӀаяьлла хӀума хийла со. Ас сайн къамелан бух ца балабахь. Ну, шу цхьа кхерамаш, цхьа хӀуне пайхамаре сий тӀе, и даккхой кхерам бан а бац шуна. Со АллахӀан тӀе дӀаделла ву шуна. Ас хӀун боху хаьий шуна? Хьан а дуьйли, шуна лаахь тана охьаховшан дуьненна гойтуш дистхуьлу вай. Нохчи бусалба хилалуш неӀ бийциш суна. Ас нохчи бусалба ца хилалой шуна неӀ ца бийцахь, со шу пайхамарал, цуьнан асхьабашал, со любой Будановал, ца а суна, Кадыровал, Путинел, хӀо дуьнен мел йолу дӀаяьлла хӀума яц, цул а дӀаяьлла хӀума ю-кх шуна сан. Ну, бакъдерг, шу пайхамар миллион раз дӀаяьлла хӀума ю шуна, ас мел бийцинча, иза Будановал миллион раз дӀаяьлла пидорас ю шуна шу пайхамар. Ас бакъал боху шуна. Ас сайн дешнашна бух балабо шуна. Будановна гӀенах ца гинарг лелийна шуна шу пайхамаро нахана тӀехь. ГӀенах ца гинарг. Цо Эльза Куга, иза йоӀ йий цо насиловать йина, Дала гечдойла церан, хӀара йоӀ хьахо езаш-м хуьлу, и чӀогӀа боьха хӀума дуй цу йоӀана тӀехь динарг. И цо, и церан цӀерачарна цхьа Ӏиттало хир ма дуй, чӀогӀа ирча хӀума дуй. Дала тӀе ма даийтойла. Ӏеткъаш хӀума ма дуй, просто это рано, хьо, и цунна гонаха мел болу нах бац, и йоӀ еш, Уьш белла дӀабовза рана ю царна и хьаха массаза до, суна хаьа, чӀогӀа страшно хӀума ду. Дала собар лой, ас шу йоӀах, иштта шух къинхетам ца бу, просто и хьакха хьахо езаш ю, хьо аьлла дерьмо ю чему. ХӀокхе пайхамар йий, хьай хайра пайхамар ублюдок. Цо иза Будановс лелош дерг дуй, иза лелийнарг иза йоӀана. Любой карианчунна тӀехь дан магийна ду шуна. ТӀаккха, соответственно, Будановал миллион раз дӀаяьлла пидорас ю шу пайхамар. Эй, шу сен ца кхета шу? Ублюдок, насильник, головорез, до того подлый, мерзкий, сука хилла. Просто представь де, шегахь ницкъ боцучу нах. ХӀинца шу ма ву Европе хьаяьккхина? ХӀора бан, хӀора бан, Ӏаьржа байракх тӀе а йоьллина лелаш, шахӀид ма пӀераш. Шайгахь ницкъ хилча, аша иза Европе мел даш охьатаӀор бара аша. Аша иза просто дош а, шу, и муха хаа деза, хӀинца оха европейский спецслужбаша дӀагойтуш ма йий шу, шу нохчий ду аьлла хьадаьхкина, шу проституткаш дац, шу цхьана къам дац, цо шайн чу юьтур йоцуш дӀайуьллу хӀума шу. Шу шайн кховдийна долу куьйгах, я тӀе битта тоьла аша, я дӀадоккху аша. Нет йо? Любой цхьана къамо гӀуллакх ца до, шу дешаш дац, шу пайхамар ю иштта лелла, ублюдок. Шу действительно бусалбаш ю. Шуна ямартло ян а мега. Шуна нехан зударий, просто да, ас хӀо чохь са дукха ю, уьш собрать, со просто петушная уже кӀордина суна гайта. Иза ас гайта ешчарна дӀагойтуш ю. Массо матта йохуш, дӀасайоьлчу. Шу пидораш тана шайна вовшах етталуш, нохчий зударий буьйцу, нохчий йоӀарий буьйцу, цхьа нохчий ю шаьш боху, цхьа отщепенцаш елли. Бийца нах баций, церан сунтхой нах яций, цаьргахь зудчуьш йолу. Юхане кхин ца Ӏебаш дац, церан йоӀарий хьа а баьхна, дӀа а бигина вай. Зударшах. Вай йижарий бу уьш царах, цхьа хӀуне хьа, цхьа. Собар де шен, собар де, шу мулаш ду, эна? Просто ойла е шен. Хьо со дӀаяьлла хӀума хилийта, шуна лаарна ас хуьлийта, со дӀаяьлла хӀума ю-кх со. Цхьа доцу хӀума, шу проституткаш санна, цхьа доцу хӀумаш дуьйцуш, цхьа нахана тӀехь доцург шу пайхамар мудак санна, йоцу цӀераш кхухкуш, йоле лелаш, цхьа дӀаяьлла хӀума ю со. Дика ду, допустим. Шу пайхамарал дӀаяьлла хӀума хуьлийта вай со. Ну, эц доьзал бац, Дала хьабелла болу, хӀоранна а вай. Эцер ненахой, дехой, уьш мича хьоуш? Уху. А? Алло. Шу вообще тӀехкхуьуш дуй шаьш дуьйцучун? Вообще понятие юй шу шаьш хӀун юьйцуш лелачун? Вай хӀинца хьовсуш ду-кх хӀинца. Вай хӀинца хьовсуш ду-кх. Шайн АллахӀига доӀанаш де, ракам хӀитте. Шайна орца волу, связи волу ца волу хьовсуш хила. До тӀулг буй шу АллахӀ. И связехь хуьлу ца хуьлу, дика дехалаш цуьнга. 400 лет нохчийн къоманна ца ели, и петух а, связи, я орца, иза Путин ша дӀанисвор ю шу АллахӀа аьлчи а ца ели. Бахьана цо шу пайхамаро сан кисана ваьлла, хӀара киснахь лелош, дика ву иштта, педофил ву иштта лелош хилла. Путинан шу педофил ю, шу дин шун чул дика дуьйш ду. Цу чу манипулирует. Хьо гена дӀавоьдуш ву, я просто услышала очень ценную информацию. Ты сказал о том, что шу, хӀу яр, хӀу муха элира ахь, и шу зударш хьа а бохуш, наложничаш бийр буй, и аьлларг дуй, вот представляете себе, они всегда говорят, что шича ялор тӀедиллина даций, вешех йисина зуда тӀедиллина даций, жимбер дало тӀедиллина даций. А представляете, чтобы 30-40 лет назад, чтобы чеченский мужчина, чтобы ему в голову пришло такое, сказать, что наложница йийр ю, и дош хаа хаари наложница. Маршо, Заз, и алам ца гӀа сон, и шен дагадеъний хаьа ваьхьар вацар кхин. Вот, Буто, обрати внимание, видишь, научили всё-таки, и это в порядке вещей, спокойно хьаалло-кх цаьрга. Они это могут говорить без зазрения совести. Потому что тӀедиллина да, царна тӀедиллина ма дац и хӀумаш дийца. Ну, цара и дийца ма дуьйцу, оьхьазал юкъе йиъна. И ма ду ахь бохуш дерг. Вот это же ты говоришь. Заза, суьйре дика хуьлда, марша йогӀийла. Представляешь себе, всего на сегодняшний день услышать от женщины на чеченском, чтобы она говорила про плюсы, если жениться на двоюродном брате? Сегодня не представляю, но пройдёт 20 лет, уже будут спокойно говорить. А это уже есть. Уже в эфирах сидят и разговаривают об этом. За, вай совца соцан дуьйцур дац цара, вай маршо елла. Цара вай маршо дӀахадийнера, вайн бакъдерг вай хӀума ца дийца. Вай кхетта, вай сен чу хадийна. Вай полностью хӀара хӀума дуй кхера. Хурди доккхур ду кху. Ас сайцани, сайга далуш долу зе дина. Каш хьур ду аьлча, за каш со гӀур вац, а, окхар со дӀавала мегар дац, боху со Нохчийчохь. Представь, решать деш буйш буй, со дӀавала мегий, со муха вуллур вуй, суна хӀун дан деза, суьйли бу. Не, Буто, самый возмутительный, хӀун ду хаьий хьуна, тахана я зашла, слушала какую-то запись, цхьаммо бохуш. ХӀокху Европехь кхиъна бераш, мол, в этой среде, в европейской, в грязной среде, ша Парижехь Ӏаш ву, это во-первых. А во-вторых, вот представь, живя тут, сдался ша нохчи ву аьлла, хьавеана сдаться дина, он же не говорил, что я пришёл сюда к вам, потому что мне не дали построить шариат, со и эр ма дацар. Вот таким образом сдаться дина под именем чеченца, а потом начал продвигать уже арабскую культуру, арабский язык, арабские обычаи. И как они вот сопоставляют Европехь кхиъна бер, как бы под влиянием плохим европейцев, а как бы бусулбчарна юкъахь кхиъна бер, девочка обязательно с детства мечтает надуть себе губы. Она становится очень ушлой, у неё всё направлено на материальное, как облапошить мужчину, как найти богатого. В ней нету вот этой чеченской человеческой романтики, там, полюбить, даго тӀелаьций, сино тӀелаьций, и хӀума дан а дац. Всё на материальное. Вот чему учит ваш исламский мир. Европейки ни одну вы не увидите, чтобы они хаза шаьш зарабатывать деш. Для них это оскорбление, когда за них платит мужчина. А эти, бусулбчар талгӀийна бу вай зударий, у нас женщина никогда не была меркантильной. Это очень жертвенные, очень верные женщины. Аша хӀаллакъеш ма ю вай нохчи зудбераш, хӀаллакдеш ма ду аша. Вот эта падла, которая сидела в Париже, и вот тахана аша гӀоттийна и аудио ярх, я вот слушала, просто не могла напоражаться его наглости. И мира а тоьхна, и багара ара а болийча, лалла везаш ма вара и тварь эта, а? Благодарная. Маца хилла нохчи оццул неблагодарный? Когда навстречу кто-то делает один шаг, мы делаем два шага. Всё на благородстве и на благодарности у нас базировано абсолютно всё. Заза, Буйсти кхела, маршалла ду хьуна. Марша йогӀийла, это, зуб мудрости. Как Заза, это было тогда, когда мы были чеченцами. Вот тогда мы были такими. Когда мы перестали быть такими из воинов, из народа воинов, мы стали торгашами. Вот так вот. Меркантильный, маленький лолиточка, шух цара кхиош ерш. Понимаешь? Заза, а ты Мобила, ши, ас хӀинца марша йоккху шуна, ши, Ибра, и TikTok хьалате ор шай бист хир бар вай, до, бу, муджахид ма печи, чохь бу, шай зударий бист хир бар, хан чохь, им паргӀат вухар яр. Бехк ма била, иша, ист ху шаьш. Маршалла ду, Маснерк. Деле маршалла. Буто, оказывается, великий герой Умар бин Хаттаб тоже, оказывается, PDF-файл. Тут выясняется. Стопроцентный педофил. Стопроцентный педофил. Пайхамаре йоӀ яха кхо. Оказывается, из этой темы. Да, пайхамаре йоӀ яха кхо, шега ца яйча, цунна йоӀ. Внучку. Да, 10 лет, максимум 12 лет ду. Ше 55, 57 долуш. Умма педофилов. Главный герой. Там надо покопаться, мне кажется, их всех, если историю посмотреть, они там все подряд. Да, Маккхиет, Маккхиет, тӀера дӀаделла ву-кх со, цуьнан дин тӀера дӀаделла ву. 700 тысяч хьадисов, 6 тысяч, 6-7 тысяч дитина кхо. Прикинь? ДӀалате до зударий баре бистхуьлуш, дӀадогӀу шо бистхилийтуш уьш, атта бистхуьлуш бац. Бехк ма билла, шиже, за, шаьш нисдо. Для этого личка есть. Жихадист тхуна, ара, го, Ибре, хӀара законно жихадист тхуна, зударий бист ца хуьлуш. Бистхила, зударий хӀу ду, зударий буьйсанна, махрам, может, махрам хир ву цуьнан царна, чохь чу веана, хӀу ду. Халиф, собар де, цхьа хӀума алийтахьа хьайга. Хьуна цхьа хьадис дойла. Ӏумар бин Хаттаб, хӀун аьлла, мун аьлла вац, цо шен йоӀ Хафса яц. Ночной охотник. Цуьнга хаьттина, шен йоӀе хаьттина цо, зуда яц, и таго чуха моццал хенахь Ӏало аьлла, да сан. ТӀаккха, Даг ца до. ТӀаккха ша цецваьлла аьлла, йоӀ дац, ахь шега иштта хаттар дарна да сан аьлла, хьо санна волу таг, ну, Ӏилма долуш волу аьлла дера. Ша-м иштта дона, эцу хӀуманна ответственно волу дери, иштта хаьттинера хьоьга, хаа деза дера дац, иштта, моццал Ӏало зуда юххехь таг воцуш аьлла, иштта шен йоӀ царна къамел дина, эцу накъосто дуй. Ой, ас пайхамар 18 шо долу, 18 шо долуш йоӀ яц, пайхамар хьалха шаршу верзан цӀен пайхамар хьалха луьйчуш хьадис ду кхокху дӀахӀотта экран тӀе. Просто со хӀинца TikTok чохь насихӀат дан вовшаш ву. Дон, дон, дукха дон, пайхамар лийчош 18 шо долу йоӀ. Просто ойла йо со гӀуллакх. Цо хӀун боху? 18 шо. Дика кхета, таг Ӏалуш вац, таг Ӏалуш вац боху цо, и хаьа цунна. Зуда моццал Ӏалуш ю боху шен йоӀега. Хоьттуш ву-кх же, прямо же, нахе а ца хоьттуш, шох хаттар гӀоли ма ду со. Хьан хӀун дан хоьттуш ду, вон, цхьа нехан зудчуьнга иштта хьо мел Ӏалур яра. Хьан йоӀиг, нениг, иштта йишиг хаьттича атта дац? Со, марш вол, Барминта, дӀадоьду, иччохь ву ша волу шахид бапе ду, Деле маршалла. Жуьгти болччохь дин дуьйцуш юьллу, жуьгти платформи тӀехь.